ngasi video sida computer security ki pioneer oiriba father of computer antivirus hairaga su khangnariba John McAfee gi yamna exceptional oiba life story ama share taujari John McAfee gi punsi cinema ama da utriba movie ama gi mong da oigani magi wari mi khudingna soidana khangba pamgani video sida adomna John McAfee gi life story amukhena khangbagi tajadu lobirasi 23 June 2021 John McAfee magi prison cell da siboina thengnaki jail authority gi tungina mahak suicide tokhibani haina chingnadana phongdorakhi John McAfee Malemda khuwaidagi popular oiriba McAfee antivirus software gi developer amani magi sibagi pausi media da lakpada mayamna magi maramda khangba pamnaki makhatana amuk patam laudana John McAfee gi wari asi hojik aikhoi laurasi 18 September 1945 ta England gi Gloucestershire gi Sindarford kobo mafamda British American imung amada John McAfee pokhi magi apokpa Don McAfee American amani aduga pokpi John William British amani magi father Second World War da soldier ama oina England da lakhi maduda magi mother ga unaki war gi tungda magi father England da road surveyor ama oina thabak surami magi father USA gi Rwanda da belong towi mak angang oiringe da magi parents ka loinana USA gi Virginia da shift tawrakhi loinana mahak Virginia da chawrakhi mahak na hairami American ama oina mahak hen na British amani khanjei mahaki chahi supna gitra manga surakpada BBC columnist amana magi father bu an abusive alcoholic haina describe tawki nongmai amana masana masada kapsil laga magi father suicide tawki thodok asina magi punsida achau baschaina ama pibiki asumna angang oiringe degi awaba akiba apanba kayaga mayokna rakhi maramdi karama matamda mabu phubirakani aduga kari maramgi masi magi mafamda thoklibano haibagi maichakka mayoknaki but pukai thanna leiriba magi pratibhana academic career mapung fahan bangamki 1967 da Virginia gi Rwanda College tagi mathematics ta bachelor's degree lauki aduga 2008 ta mahakpu Doctor of Science ta honorary degree piduna ikai khumna bot pikhi bachelor's degree phanglabagi tungda mahak North East Louisiana State College ta mathematics ta doctorate toba hugatki but 1968 ki mayai chansillapada sirka kobi undergraduate satri amaga relationship oirubagi maramna college tagi expel toraki aduga satri ado magi punsigi hanba wife oiki 1968 ta John McAfee NASA gi space travel organization amada programmer ama oina thabak fangki aduga chahi kharagi tungda software designer ama oina thabak sunabagi damak Univac ta chatki adugi tungda operating system architect oina Xerox company da join tawki 1978 ta software consultant ama oina Computer Science Corporation da join tawki 1986 ta mahak Lockheed company da suringai kanda PC gi brain computer virus ki matang da media da thengnaki madu computer da yamna amangata thokan gadaba oirami amarom da John McAfee business opportunity ki wakhal da computer virus pu detect tauba amadi automatically remove tauba ngamba antivirus software ama develop tauba gi wakhal sagat lakhi 1987 da mahakna McAfee Associates established tauduna virus scan koba software ama sell tawki madu market ta ihan hanba antivirus software oiki loinana internet ki khuthang da distribute tawki ba hanba software production gi manung dasu amani John McAfee computer gi lamda magi gyan gi pukkai thanna leirami aduna computer gi lairik kaya su irami mahak achauba entrepreneur amasuni magi punsida family problem kaya mayok naraklabasu punsigi
mai pakpagi maigeromda khongjang leptana changsillammi aduna mahak information security gi lamda excel oibatanatana yamna interest leibana McAfee establish su tawki masi yamna popular oiba computer antivirus software amani aduna computer security gi lamda mahak highly influential oiba adugumba personality amasuni mahak internet security hacking scam and danger amadi Malemda secret online security gi observer amasuni mahakna computer virus worms data diddler killer program amadi adomgi system gi khudong thiba singdagi karamna kangani adomgi PC Mac natraga mainframe na chingbagi security gi matangda mahakna larik kaya su irami adugi sumathakta mahak film amadi TV show kaya da su yauki aduna miyamna mabu khangnarakhi McAfee Associates ahobadadi paying users ki large user base amagi damak khalamde adubu computer virus tagi protect tawnabagi damak tarkar oibagi matangda awareness raise toba pamakhi asumna miyamda malware asigi akiba pokhanduna mahakna million of cells generate tawki loinana 1990 da mahak chahi amada $5 million income tawbangamki company asi 1992 da Delaware da incorporate tawki aduga chahi simakta initial public offering su fangki August 1993 da mahak chief executive officer from dagi step down tawduna company simakta chief technical officer gi from dalaiki adugi tungda 1994 da company da magi leramba stakeholding punamak sell tawduna company da magi involvement amat leramde mergers and ownership ki ahongba kaya gi tungda August 2010 da Intel na McAfee acquired tawki aduga January 2014 da McAfee related products sing Intel security gi mingda market tawragani lauthoki masida McAfee na asumna haiki ai hojik matam pumbagi oina Intel da nungaiba phangdokchari maramdi planet khwaidagi worst oiba software amadagi aigi mingbu dissociate tobiduna ningtamba phanganbire ikui dana business adu Intel dagi demarks oiduna McAfee gi under da amuk lakhi McAfee na hodok lamba to pa business venture singda travel voice su panbayai masina khwaidagi ahanba instant messaging program wow develop tawkibani 2003 gi mangda checkpoint software na firewall software gi developer John Labs na acquisition tawdinge mangda 2000 da McAfee board of directors ta join tawki loinana investment tawki August 2009 da the New York Times ki report amada 2007 to 2008 ki McAfee ki investment financial crisis ki maramna personal fortune decline oiduna mage net worth $100 million tagi supnagi $4 million ta oiki 2013 da Future Time Central su mahakna hodoklambani masi tungta decentral haina amuk mingthon ki masi secure computer network device ama puthokpada pandam oiba company amani 2016 da masi incubator amasu oiki 2016 da technology holding company MGT capital investment ta McAfee chairman amadi chief executive officer oina appoint tawki January 2018 da company thaduna mahak cryptocurrency da full time spend tawba hoki August 2018 da enterprise solution da focus tawba cryptocurrency company Luxcore gi chief executive officer oina se appoint tawki politics ki lamda McAfee political leader amasuni September 2015 da newly formed tawba cyber party gi member ama oina 2016 da America gi presidential election da mirep oigani haina lauthoki asumna mahak 2016 amadi 2020 da American presidential election da Libertarian Party gi makhada 2 times defeat oiki McAfee 3 times longki 1968 da Northeast Louisiana State College da doctorate tawringei da undergraduate satri sirka ka affairs oirubadagi college tagi expulsion oiki aduga sirka magi punsi gi hanba wife oiki magi ani subanupi Judy American Airlines ki former flight attendant amani magi ahum subanupi Janice Tyson mangondagi chei kuntra gi junior oirami makhoini gi relationship ki tungda 2013 da luongki 2018 da McAfee na tweet tawduna magi 47 genetic children lay haina phongdorakhi
मागे अहुम सुब नुपी जेनिस टाइसन ना फादर्स डे की मेसेज अमदा असुमना फादर ऑफ मेनी लव बाय फ्यू हाइना डिस्क्राइब तौरखी जॉन मैकाफे मागी चही नहुमुत्रा मंगा सुरकपदा 23 जून 2021 दा बार्सिलोना के नाक तलेब जेल अमदा मागी प्रिजन सेल दा असिबोइना थेंगनखी जेल अथॉरिटी ना सुसाइड नि हाइखी अदुबु थौदोक्सिबु मियामना मोंग कयादा चिंगनबा लैखी वीडियो सिगी वइनदी मतंगसिदा लोइजरी अदोमना वीडियो सिबु पेनबिरगदी लाइक अमदी शेयर तोबियु लोइनना चैनल सिबु अहानबा थेंगनबिबो ओइरगदी सब्सक्राइब तोबिदुना मथंग लाकदबा कानराबा वीडियो सिंग अदोंगी मफमदसु फंगनबियु थैंक यू बाय बाय।